О, как раз. Ты же уже не новичок, молодцы. Мы уже новичок кой саттын цӕмӕн афтӕ цыдӕр, фӕлӕ уже новичок не да. Так что можно их настроить. Мӕнӕ афтӕ Хуссар Ирыстойнаг къахдзоныгътыл бырджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Цъӕймӕ ацӕуынмӕ. Балцы ацӕуыны нысанӕн хӕххон къахдзоныгъты спорты ӕмӕ сноуборды федерацийы ис ӕппӕт дӕр: сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, кӕсӕнцӕстытӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ. Сывӕллӕтты ӕрмӕстдӕр хъӕуы уӕлӕдарӕс равзарын, цӕмӕй бынатмӕ ныццӕугӕйӕ иу уысм дӕр дзӕгъӕлы ма фесафой. Ныр та Цъӕймӕ ацӕудзысты аст сывӕллоны, уыдон се ппӕт дӕр сты сидзӕртӕ. Баныхас кодтам, вообще мӕ программӕ уыди афтӕ, что ну, конечно, мӕ раздӕр фӕндис ӕмӕ цӕттӕ кодтон, фӕлӕ мӕ наши карантинты кӕй уыдис, цӕй тыххӕй и погодные условия тоже, конечно, меня не устраивал. Мӕ абон ахӕм бон равзӕрстон, цӕмӕй погода гӕсгӕ дӕр уин тынг важный у, МЧС фӕзурын кӕнын байдам, цӕмӕй устраивать кӕна погода дӕр. Это тыххӕй уин самый главный. Мӕ сом кӕнын сывӕллӕтты, кӕдон сты круглый сироттӕ. Ну, ахӕм программу равзӕрстон сӕмӕ именно. Ну, мӕнӕн, естественно, конечно, сывӕллӕттӕм разница ниши. Дети есть для меня что сироты, что и остальные, фӕлӕ уӕддӕр уыдонмӕ особый внимание равзӕрстон, цӕмӕй цо кӕнун, гыццыл зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕнун. Мӕ сты нымад по списку аст адӕймагы. Фыццаг поиск сараздзӕн уыдонимӕ. Но это уже дарддӕр ӕндӕр бонты равзарджыстӕм иннӕ къуырийы. Конечно, уже по списку иннӕ уже мӕм сты списоктӕ. Сты мӕм интернат дӕр ис, сты жау интернат дӕр мын ис. Ӕвзонг къахдзоныгътыл бырджытӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕудзысты райсомӕй раджы, уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй боны дӕргъы уыдонӕн бантыса спорты зымӕгон хуызтӕй алкӕцыйы дӕр сӕхи бафӕлварын. Сывӕллӕттӕ бирӕтӕн ацы балц фыццаг нӕу, уыдон ныридӕгӕн дӕр ӕдӕрсгӕ бырынц къахдзоныгътыл ӕмӕ алы сезоны дӕр ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц ахӕм балцмӕ. Алы аз дӕр сӕмбӕлдон Цӕймӕ, мӕ зӕрдӕмӕ чи тынг ссӕуы, алы хатт фенхъӕлмӕ кӕсын куы нал кӕной. Нӕ преподаватель дӕр у тынг хорз, тынг тыхст сахуыр стӕм, алы аз дӕр иу нал кӕны. Тыджыты Родион къахдзоныгътыл слӕудзӕн фыццаг хатт. Уыцы бон сыххӕст уыдзӕн йӕ бӕллицтӕй сӕ иу. Фӕджахачан уырдӕм ма фӕндыди ма мӕ сыххӕсти. Хӕххон къахдзоныгъты курорты сывӕллӕттӕ сӕхи равдисынц тынг хорз, фӕбӕрӕг вӕййы сӕ тых ӕмӕ арӕхстдзинад, радзырдта Тедеты Лери. Бирӕтӕн ныридӕгӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы спорты ацы хуыз, ӕмӕ сын ацы ӕнкъарӕн баззайдзӕн цӕрӕнбонтӕм. Мӕ сывӕллӕттӕ кӕс сывӕллӕттӕ уже катаются нормально, и могу их подготовить более профессионально. И есть у нас есть друзья, инструктора, более, которые профессионально занимаются этим спортом. Мӕ гъӕмӕ кӕсын, цӕмӕй сӕ махӕм сывӕллӕтты бакӕнӕм, сӕ более башатта кӕны соревнованиям дӕр. Афтӕ ис нам уже несколько человек, которые уже спокойно катаются, и пускай и скорость набирают, и уже за них я не боюсь, конечно, потому что они уже знают и чувствуют, что это спорт, лыжный спорт, это как правильно кататься, как вот, ну, техника зонын вот. Ахӕм балцтӕ традицион систы президент Бибылты Анатолийы финансон ӕххуысы фӕрцы. Федерацийы уӕнгты зӕрды ис спорты ацы хуыз дарддӕр дӕр республикӕйы размӕ кӕнын. Уый тыххӕй нӕм ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрдзон климатон уавӕртӕ дӕр. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».